Ya, Pak Guru. Ya, kadang-kadang mah hidup juga rungsing ya, roman-romannya ya, kalau dipikirin mah. Iya, Bang Joy. Iya, Kalau dipikirin kepikiran, iya, agak dipikirin emang udah ada. Pikirin udah ada. Iya, serba salah kita dah kalau gitu mah. Dah, elah. Jadi modal ceritanya kudu gimana, Pak Guru, enak-enaknya ya? Ya sekarang mah gini aja dulu dah, biarin. Nah, gini aja dulu. Besok mah besok, sekarang mah sekarang ya. Sekarang mah sekarang. Besok pikirin lagi dah ya, bareng-bareng. Lagi. Jangan mikirin yang besok dulu. Yang sekarang aja belum kelar ya. Iya, yang sekarang belum kelar ya nggak boleh kita bikin yang besok. Urusin dulu, kelarin yang sekarang. Tuh, dengerin kata Pak Guru tuh. Udah kata saya belum mandi kan masih tetap jelek aja ya. Pokoknya yang penting mah kita tawa aja dulu, Pak Guru, ya. Iya, betul. Tawa, enjoy bareng ya. Tawa, apa yang dipikirin sih? Iya. Hidup udah ribet. Dia udah ribet. Yang penting kita